Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai manap rai u ga, ngu kalang bai shakram ai. Dai kalang bai ngai hte rau sha, Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, wudang ntsa na ga hkaw sanit hta na e, dai hpawt gaw anhte nambat manga ga hpe e anhte rau sha bai n-gun chyawm la ga. Dai gaw, nambat manga hta e Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta hpa baw tsun ai ta? Wudang ntsa hta Yesu Hkristu kaning ga hkam sha ai ta? Hpa baw tsun ai ta ngu hpe anhte rau sha kalang bai hkam la ga. Yawhan laika daw kaba 19 kaji 28 hta e, dai hpang Yesu gaw amu mahkra ngut sai hpe chye wu jang, ngai hpang gara nngai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw hpa baw tsun ai i, nambat manga hta, ngai hpang gara nngai. Dai gaw Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta shi hpa majaw hpang gara ai? Dai ni dai hpang gara ai a lachyum gaw hpa baw ta? Yesu Hkristu gaw dai ni shi hpa majaw hpang gara ai i, nga yang, anhte hpe e dai asak hka hpawk ngu ai hpe hkam la lu na matu shi gaw hpang gara hkam ai. Shi hkum shi ap nawng ai lam hpe dai ni ndai kaw mu lu ai. Dai ni anhte a matu shi hkum shi ap nawng kau ai. Anhte ni kaja wa dai Hkristu a marang hta dai asak hka hpawk ngu ai hpe anhte bai hkam la lu u ga, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw shi nan nan hpang gara hkrum nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni Karai Kasang galaw ya mat ai lam ni mahkra gaw, yawng hkum tsup ai lam re, yawng hkum tsup ai. Yesu Hkristu shi langai hpang langai shi galaw ya mat wa ai lam ni mahkra gaw, dai ni anhte yubak lu ai shinggyim masha ni yawng hkra hte ahkum dingnum hkum tsup ai chyeju hkam la lu u ga, shi gaw langai hpang langai yawng hpe shadik shatup jahkum tsup ya taw nga ai re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang hpa baw naw ra taw nga ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw, dai ni anhte a gawng malai shi hpang gara hkrum ai. Dai ni anhte gaw, dai asak hka hpawk ngu ai mungga hpe anhte gaw bai n hpang gara taw ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe dai Madu gaw dai mungga lu la u ga, shi nan nan wudang ntsa hta anhte a gawng malai shi hpang gara hkrum sai re. Tinang hkum tinang ap nawng ai, anhte a matu nang ngai yawng a matu re. Dai ni Yesu Hkristu gaw mungga hta anhte hpe tsun da sai, dai hpang Yesu gaw amu mahkra ngut sai hpe chye wu jang, amu mahkra ngut sai hpe chye wu jang, dai shaloi Yesu gaw hpa tsun ai, ngai hpang gara nngai. Dai gaw, shi galaw ra ai amu bungli mahkra hpe langai hpang langai, Yesu Hkristu gaw dai ni yubak lu ai shinggyim masha ni yawng mahkra a matu langai hpang langai shi shadik taw ai re. Ndai lam ni mahkra nang ngai hkam sha ra na, nang ngai hkrum sha ra na ni rai timung, Yesu Hkristu gaw nang ngai hkam sha ra na malai, shi nan nan hkam sha, anhte a matu asak jaw ap nawng taw nga ai. Dai gaw dai ni anhte hpang gara ai shaloi na, namchyim hpe anhte hkam sha yu ga. Dai ni anhte jan grai kahtet ai aten, hka hpang gara ai aten, anhte hpang gara ai hka sha n lu lu dingsang gaw, dai ni anhte ni myit n dik ai. Anhte hpang gara nga ai dai hka hpe nan nan anhte lu lu dat yang she, dai ni anhte hta e myit dik ai lam lu la ai. Dai gaw, dai ni anhte hpang gara ai a namchyim hpe anhte langai hprai gaw chye ai ni hkrai re. Dai ni Yesu Hkristu wudang ntsa gaw gade ram shi hpang gara na, gade ram shi hta e hkam sha yak na, rai timung, dai ni ndai lam ni mahkra anhte hkam sha ra na malai, Yesu Hkristu gaw shi hkam la kau ya sai. Wudang ntsa hta shi anhte a matu wa kau ya ngut sai. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga ngu ai asak hka hpawk hpe anhte dai ni hkam la lu ai. Dai Madu Yesu Hkristu jaw ya ai chyeju hpe dai ni anhte hkam la lu ai. Dai ni anhte gaw dai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga ngu ai asak hka hpawk mungga hpe anhte ni n gawn n sawn pyi naw gaw naw di taw nga ai. Anhte dai hpe manu n chye shadan ai. Dai ni anhte hka hpang gara ai aten, hka kahte mi sha rai timung, dai ni anhte ni hkam la lu ai rai yang, hka taw ai shara gaw anhte hka kahte mi hkam la lu ai rai timung, Rai yang pyi naw gaw, dai ni anhte hta grai myit dik hpa lam rai. Rai timung, dai ni Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta, dai ni anhte a gawng malai, hkam sha yak ai tsin-yam, yak hkak ai tsin-yam hpe shi hkam la kau sai. Dai ni anhte na asak hkrun lam dai mungga hta hpring tsup wa u ga, dai mungga hta anhte na asak hkrun lam ni grau nna ngwipyaw wa u ga, dai mungga hta anhte na asak hkrun lam ni grau nna galu kaba wa u ga matu Yesu Hkristu gaw shi nan nan dai ni hpang gara ai hkrum sai. Dai hpe anhte langai hprai chye na ga, dai majaw shani shagu na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte mung dai mungga hpe hpang gara let, dai mungga hpe anhte galoi mung hkam la nga ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam ni dai mungga hta galoi mung anhte ni hpang gara let, dai mungga hta asak hkrung nga na matu, dai ni mungga hte rau n-gun jaw mayu re. Yesu Hkristu gaw anhte a gawng malai shi nan nan hpang gara hkrum sai. Dai gaw shi hpang gara hkrum ai gaw, dai ni anhte ni hkru kat lu na matu, anhte kaw hpring tsup lu na matu re ai. Shi hkum shi dai ap nawng ai lam dai ni anhte hpe galaw dan lai wa sai, galaw ya lai wa sai. Dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam mung, dai Madu a myit ra ai lam hta, dai mungga hta anhte matut nna asak hkrung ga, dai mungga anhte hta galoi mung hpring tsup nga u ga, dai mungga anhte hta galoi mung hkru kat nga u ga, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hta mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, Chyum laika hta mungga hta anhte hpe tsun da sai hte maren, dai ni anhte langai hprai mung, dai Yesu Hkristu galaw ya mat wa ai lam ni langai hpang langai hpe e gawn sawn sumru yu let, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe dai mungga hte galoi mung anhte jahpring tsup nga ga, dai mungga asak hka hpawk hte dai ni anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung jahpring tsup nga ga u na, mungga kadun mi hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na la sai yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya let, dai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe matut na chyeju jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.